Pada zaman dahulu kala, di sebuah hutan yang diselimuti kabut, dengarlah anak-anak, di hutan ini ada pelajaran tentang ketenangan dan keangkuhan. Di sanalah tersembunyi pohon tua yang menyimpan banyak kisah menakjubkan. Di tengah hutan rimbun, hidup dua makhluk dengan jadwal sangat berbeda. Belalang lincah bergelantungan terbalik, pamer kelincahan penuh percaya diri. Ia membusungkan dada di atas bunga, siap memulai konser pagi yang riang. "Suaraku anugerah, siapa yang bisa menandingi kemerduannya?" serunya sombong. Di balik pohon berlubang, burung hantu tua berjuang dapatkan ketenangan tidur. Sang pemburu malam meringkuk di sarang, berusaha pejamkan mata di siang hari. Sayangnya, nyanyian nyaring itu menembus setiap celah, mengusik tidurnya. "Bising sekali, gendang telingaku mau pecah," geramnya terbangun kesakitan. "Semua harus dengar, inilah melodi terbaik di seluruh hutan," serunya lantang. Burung hantu tersentak bangun, bulunya berdiri marah oleh suara mengganggu. "Cukup, hentikan suara bising itu. Ini waktu istirahatku," bentaknya tegas. "Hah, mengapa kau ganggu pertunjukanku? Ini siang hari," balas belalang kesal. "Bisakah kau diam? Nyanyian menusuk kepalaku yang ingin tidur," pintanya. "Suara indahku hadiah untuk hutan, kaulah yang harus menyesuaikan," sombongnya. Belalang melompat ke batu depan lubang, bernyanyi lebih keras mengejek. "Jika sopan tak kau kenal, maka tipu daya akan kuajarkan," ancamnya dingin. Di kegelapan, senyum licik terukir. Kesombongan belalang adalah kuncinya. "Kekuatan tak perlu, sanjungan adalah senjata paling tajam," bisiknya licik. "Hahaha, siapa butuh tidur? Hutan ini milikku," nyanyinya riang sombong. Burung hantu muncul dengan tatapan lembut palsu. "Kawan belalang, dengarlah." Belalang berhenti bernyanyi, tersenyum puas merasa telah memenangkan pertarungan. "Astaga, suaramu melodi langka yang membuat seluruh hutan terdiam kagum." Belalang membungkuk angkuh, yakin sanjungan itu adalah kebenaran mutlaknya. Bahkan Dewi pun cemburu pada nada tinggimu yang sempurna, wahai belalang. "Tentu saja, burung hantu ini tahu menghargai bakat sejatiku," gumamnya sombong. "Ini ramuan rahasia hanya untuk penyanyi terbaik sepertimu," bisiknya penuh tipu daya. Ia menaruh anggur madu berkilau di ambang lubang, umpan manis untuk si sombong. "Suaraku pantas hadiah termanis," seru belalang, mata berbinar penuh keserakahan. "Minuman ini hanya untukmu, jangan ragu, masuklah," rayunya dengan senyum palsu. Dibutakan kesombongan, belalang tak lihat bahaya di balik janji manis itu. Matanya hanya melihat anggur madu, tak menyadari bayangan gelap mengintai diam. "Anggur madu, tentu, suaraku akan jadi legenda seluruh hutan," serunya percaya diri. Terlena pujian, belalang tak sadar telah masuk perangkap kematian yang licik. Bayangan burung hantu membesar, terlambat belalang sadar pujian itu hanya umpan.
ekspresi sombong berubah horor saat menyadari jebakan yang telah menelannya. Terlambat, pujian yang dicarinya ternyata jebakan terakhir bagi nyawanya. Keheningan kembali, tapi belalang harus bayar mahal atas kesombongannya. Burung hantu pun tertidur nyenyak, menikmati damai yang ia idamkan. Akhirnya tidur siangnya tak terganggu lagi oleh nyanyian sombong. Belalang bayar mahal karena sombong dan tak hargai kebutuhan orang lain. Ingatlah nak, kesombongan membutakan mata, pujian manis sering umpan beracun. Jangan biarkan pujian membutakanmu dari niat tersembunyi orang lain. Kebebasan kita berakhir di mana ketenangan orang lain dimulai. Menghargai batas orang lain adalah kebijaksanaan sejati, bukan kelemahan. Waspadalah, hadiah paling menarik bisa jadi hanya umpan licik. Jangan biarkan sanjungan membutakan mata dari niat jahat yang terselubung. Kesombongan membutakan belalang, pujian palsu lebih mematikan dari ancaman terbuka. Ingatlah, kesombongan adalah pintu gerbang tipu daya. Sampai jumpa lagi. Nah, petualangan kita berakhir di sini. Sampai bertemu lagi, teman kecilku. Terima kasih sudah menonton sampai akhir. Jangan lupa like dan subscribe, dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya agar teman-teman tidak ketinggalan cerita seru lainnya.